E proyecto ta bayendo bon. Paso pa paso nos ta yega na e restauracion, pero nos tin hopi trabou den e preparacion ey. Ultimo biaha nos a informa nos boso cu nos a cumpra e cas, nos a firma un koopovereenkomst. Awor aki nos ta den e proceso andando notaris pa e overdracht di e cas pa Stichting Monumentenfonds Aruba. Mientrastanto nos ya a cuminsa cu e coleccion di storianan di e cas, di potretnan bieu, di haci research. Anto mi colega Mirkla lo elabora un tiki mas riba esaki, paso nos mester di ayudo di publico general di Aruba pa cu esaki. Nos tambe a scoge un arquitecto, cu manera nos a anuncia biaha pasa, y despues nos a scoge un bouwteam. Anto mi kier a invita nos arquitecto Orlando Hoevertsz pa elabora un tiki riba esaki. Pa nos ta un honor cu nos a wordo elegi como arquitecto di e bunita proyecto aki na Cas Veneranda. Nos ta bezig actualmente cu e vooronderzoek, manera ta bisa, ora cu nos a haya e cas full cera, manera boso sa tal tin basta choller rond di e cas aki na rond y den e cas aki na. Dus prome cos cu awor a sido di Stichting Monumentenfonds ta haci un bon limpieza di e building, dus zowel e prome piso como abou. Sin haci daño logicamente na edificio mes. Dus nos tin cu haci un onderzoek ainda kiko ta original di e cas y kiko a bin acerca door di cu tin diferente funcion di e cas. Monumentenfonds a dicidi di bin cu bouwteam prome cu e aanbesteding, cu contratista nan paso e hendenan di e onderaannemers nan aki, Rotec, Protec, Dinaf y Smart Systems. Nan lo ta envolvi tambe den e design phase aki nan. Paso tin asina un challenge pa converti e cas aki den un oficina moderno, cu lo ta ta, cu nos mester di input di e bouwteam aki nan. Dus esey ta un tiki e status cu nos ta actualmente. Nos falta ongeveer un luna di september pa nos caba tur e vooronderzoeksfase. Dus echt e mapa na original. Anto djey, hunto cu e bouwteam, nos ta bay over pa e definitief ontwerp pa e oficina nobo. Nos a scoge e proyecto di Cas Veneranda como piloto pa Tales of Culture, cual nos a duna e titulo di Tales of Cas Veneranda, pasobra den caso cu nos ta conta historia di Cas Veneranda. Y asina, despues di tempo, nos lo evalua pa nos por usa e mesun sistema aki na diferente monumentonan, pa asina un tur pa contribui cu historianan, pero tambe pa e comunidad y e bishitantenan por siña mas di e historia di diferente monumentonan. E meta di e proyecto ta pa e comunidad por participa activamente, compartiendo nan historianan, anecdotanan, recuerdonan y tambe nan fotografianan den e cas aki, di locual ta e famia cu a biba den e cas, especialmente Federico Maximiliano Arends, conoci manera Machi, y Maria Veneranda Arends Laclé, pero tambe fotografianan, historianan di e cas mes na Wilhelminastraat 7. Y asina, awor, hunto cu e comunidad, nos lo por preserva e historia di e bunita monumento aki pa futuro generacion. E proyecto lo tin un duracion di un aña largo y tur luna nos lo ta poniendo un poster nobo. Nos a pone, for di awe tin e prome poster na edificio poni, cu nos por mira e ora ey. E tin un QR code riba dje. Tur hende cu pasa banda nan bo por scan e QR code of tambe riba nos pagina di Facebook Stichting Monumentenfonds Aruba of nos Instagram Monuments Fund Aruba. Lo tin un link, via e link aki e ta manda bo na e website e ora, na cual bo por cuminsa conta bo historia. Cas Veneranda ta un cas hopi special. E un cas cu siña nos hopi amor, hopi respet. Oma su prome palabra den cas ta semper respet. Ta hopi cos nos corda, mi por skirbi un buki tocante di locual mi wela a siña nos den cas. Locual mas mi ta corda den cas ta e respet, e palabra respet, respet, respet. Oma ta bisa cu amor asina bunita, oma ta tin un amor asina bunita pa otro. Mi wela Machi y mi welo Veneranda, mi welo Machi y mi wela Veneranda, a stima otro hopi. Semper ta wanta man. Nunca nos a mira nan discuti ni bringa. Pasobra opa semper ta bay na oma su amen. Ha ha ha, mi ta corda y mi ta recorda y mi tin cu hari. Awa na mi wowo, pero no no di tristesa, di felisidat. Mi wela Veneranda di bèrdat a biba un bida kompleto. Semper a siña nos ku rèspèt bo tin tur kos i bo ta haña tur kos den bida. Semper a siña nos rèspèt ta testa krese bo amor. Oma, bo tin rason. E kas di mi wela ta un kas di hopi fiesta. Pa tur kos oma ta kla pa bebe shampaña, pero no tur sorto di shampaña, e vlu kliklo so. Kumprá e tempu ei na Wimco. Josie Brokke ku Ed Teppenberg no tabata hasi falta den e kas ei.